То як, Максиме? Продаш ми того коня, як єш обіцяв? Знаш, Ваню, роздумав єм ся. Кін выздоровів. Ваньо шумный час был в Америці. Помеже приятелі давно ся не выбив, прото зышли ся по-старому в корчмі. Вродив ми ся син, гварит Максим. То чудово, повідат Ваньо. Але чом так якоси невтішно о тым повідаш? Но бо, видиш, Ваню. Мушу іщы повісти о тым моїй жені. Вчера посварив єм ся з бабом. Хвалит ся Ваньо. Але, як все, до мене належало остатнє слово. А што єс єй повів? Свідує Максим. Но добрі, юж добрі. Най ти буде і куп собі тоту тебетівку. Кед Максимови вмерла перша жена, Ваньо на похороні барз плакав. Тогды Максим обняв го щиро і рюку: Не переживай так, приятелю, я ся іщы раз оженю. Думам, сусідо, же зостанеме юж лем як камратя, гварит Ваньо до Максимовой Параскы. Но та де ж бы, сусіде, кед єм ся юж розобрала.